Khangnote in khangno ni in hun zang ding hong gel zel in ah, siate zong bansiah in ah tuni kei a leh hi a, nakpi takin ah ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh gen nop tam in ah, khangno i cih pen i hih nop tam, i uk zong tam, i sep nop zong tam in, a yang i tangtun mel om lo maw, i khangno lai pen. Sep nop hau mahmah, theih nop hau mahmah, bil zong pil thei mahmah, mit zong pil thei mahmah, i mit zongin muh hau, muh nop hau maw. I zak khempeuh ei a dinga ngaihsun pahpah i cianga i lungsim zong manlang e. Aina khangno i hih lai pen tua dan hi in, tua mah banga khangno lai hoih tak zang theite a dingin na hoih mu thei e ve. Na hoih zong za thei e ve. Tua mah bang na hoih lo zong mu in ah, na hoih lo zong za in ah, kizui baih in, zui khial vang lak leng kipaisuak thei in ah, i khantawnin a hoih lo a kisemsuak thei dinmun om hi. Ahi zongin ah tunin tua lam gen dingin ka ngaihsun kei a, zani pen Good Friday ni hi a, Good Friday ni tawh zingteh Easter Sunday hi a, tuni a kikal hi in ah, tua ahih manin ah Jesu sihnate, thawhkiknate i gen ding hun ahih manin ah, tua hun lam gen leng cih ka ut hi. Lai Siangtho sungah singlamteh tungah Topa Jesu a sih in kammal bangteng gen hiam cih pen tuni in ah kikum khawm, a vekin kikum kei ni in ah, ahi zong a genteng thei leng ut hang. Topa Jesu singlamteh tungah bawlsiatna thuak a, zanin nasia taka en hi lo hiam a taw. Nidang in ah khualamah Zosian ci in ah hong kilak ding a cihteh khuazang bup a ki-en ngeingai in, ko khua bangah a kilah lai-in ka khuaveng ua luangel khawng, bapi khawng, vaivet khawng a kisam hi ei. No zan a pai ziau a na et uh pen na neu ngaihsut ua leh hi peuhmah lo. Tua ahih cianga siate pawlpi board-te in ah movie lak ding hi cih cianga no tua Chuck Norris-te khawng kilaina dana movie et a na et vua leh tua in ah man nei lo ding hi. Ahi zongin ah hong tanpa Jesu in bangzah in kei a ding thuak hiam ci-in na et vua leh man nei ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin zanin na etna a man kei leh tunin a manin i bulh ding kisam hi. I mai-a om khempeuh na hoih hi a, a sia zong om hi. Ahi zongin a hoihte nangawnin zong a sia in i zat leh tua na in man nei lo hi. Gentehna in mawtaw kihawl thei in tua mawtaw tawh pai phei dingin i tuahtuak taih gawp leng tua mawtaw in man nei lo a, a hawlpan zong man nei lo hi. Ahi zong tua mawtaw pen hoihtak tuang sitset dingin i ututna pai theih nadingin hawl in ah i ututna mun, a deihdeihna mun pai in nai kha 70 mun a cihna 70 in tai in hi leng khe tawh paisa kimanlang zaw a, tua mawtaw in man nei hi. Halleluiah. Tua ahih manin zani a zong ngaihsutna hoih lo a, movie hong ki-etpih mawkmawk ciang na ngaihsut leh na ngaihsutna man lo a, man lo a en na hih manin bangmah man nei lo ding hi. America i tunna zong a tung mai ciang bekin i ngaihsut leh man nei lo ding a, tunin hih sungah na hoih tampi om ahih manin, hih America sungah na hoih tampi om ahih manin kei a dingin bang hoih ding hiam ci-in ngaihsun cinten a, i muhte kei tawh hih kituak hiam ci-a i zat leh nasiatakin Topa'n hong lamsang ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na hoih munah Topa'n hong koih in, a hoih lo munah hong koih ngei lo hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin a tunin hih san munah zanin i en a, nidangin tua bangin ki-en in a khuazangin khuata hi in a, kei bang 80 le bangzah kum ahi tua ka tangval lai hi va. Ci leng 87, 80 le cih khawng ahi ta maw? Khat in Tuimang ah kilak in ah, ki-en ngeingai in ah, pawlkhatte kap ziahziah hi. Zani a kap kha ei kiangah i om hia le? I om le zum lo takin khut lam dih ni. Hei, halleluiah, halleluiah. Tunin ei a ding tua zah thuak a, khitui luang lo cih pen, i lung Guai, nidangin ko naupangte hong tun cil lai-in video, tua TV en in ah, tua bang ci deuh maw, tagah lam tawh kisai a bawlsiatna khat om ahi ve. Bang Kawlten bang ci le tagah ka khawng. Bawa miat zi cih hia khat. Bawa miat zi cih dan khat om kilak in. Kamlun in a taktaka en ahih ciang kap e maw. A neu lai e, tun bel zong neu nawn kei in maw. In tua zah a khansa hi e. A hiang ken bel a movie lam bel zong en siam ing in maw. Kahna ding mun ahih leh kap in, nuihna ding mun nui lel in ah, kei bel siam ta e maw, tun kuamah zong movie tawh khem zo nawn lo e. In, gentehna in tua mitphialte, hih America mitphialte zong ahi hi in, a tawpna ah a taktak ahih lohna hong lak thei hi ei. Hih America ten zuau a gen nop loh dan maw. Gentehna in hih lai-ah dawt in ah, tem tawh dawt in ah, hih lai-ah letkhia hi ve maw. Zah dawt in letkhia pen ei temte pia leu cin zang thei lo ding hi ve. Amau tem a tuam e. Tua a tem hih lai-ah a vang ah, a hih san ah a vang khat amau bawl khol e. Mi muh lo dia. Tua pen a puan sungah a vang khat om in tua sik tem pai dan a veilam a kawi phei in hih lai letkhia dia amau bawl ahi ve. Zia a phuh cianga tua a temte amau nem dekdek e. A khauhna dia amau tua a bulah a khaloh nei ahi ve. A nemna dia a khauhna dia nei ahi cia. Tua tawh hih phei in, a hih phei phei in hih lai a letkhia in a tem in hih a zui hi lel e. Hong lah tak e, lel tak aw kici ahi ve. Tua hi cianga khat veivei te ken mitphial khawng en siamin ka cik ze nawn lo e. Tua hi kei leh at ahi ve maw, nungak khawng kuang suak koih phen nasia taka tem tawh dawt ziahziah, dawt ziahziah in, amah dawt ziahziah sunga tua a nuai ah maw a tuah theihna ding om ahi ve. A tuah theihna ding khawng bawl ahi ve. Amah tua hi kei a hih lam kiuah amah ton liuleu in tua a dawtna peh a laizang in a letna zia lai hianga a mi san hi lo e. Hih lam pan dawt ahi cianga a hih teng awng den kei cih dan ahi ve. Tua hi in, Pasian in pilna hong pia in mi khem zawh mengmeng lo dia hong koih ta hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Aina. Tua hi in ka gen nop bel, zana i etna tungtawnin bang hamphatna ngah i hiam cih pen hamphatna i ngah nadingin a kilak ahi hi. Pawlkhatte inn ah zong en thei, tua lelin paitak kei ci kha ding hi. Na cih leh man hi. Nang ading paitak lo ahih manin man nei lo dinga, na inn ah zong en khol lo ding hi cih teh. En lecin zong bangmah man nei tuan lo ding hi. Ahi zong biakinn ah i et tak ciangin Topa in sathau nilh hi. Mun khempeuh ah Pasian in sathau nilh khol lo hi. Tua hi ciangah tunin zanin Topa in sathau nilh ahih manin tua lai-ah kammal tampi tak Topa in tha hong pia hi. Bang gen hiam cih leh a kibawlsiat mahmah laitakin a nungzuite kiangah a kampau hong lak kik a, kei in tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute adingin si ngam hi, cih hong kilak ahi ve. Tuucing hoih in a tuute in gimna a thuak ciangin taisan hi loin si ngam hi kici. Ahi zong Lai Siangtho sungah i theihsa mah bangin ah kammal sagih ci-in ah kigen a, tuate tunin a mal a malin ciamteh leng ut hing. Khatna ah, Eloi, Eloi, sabakthani, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin hong taisan na hiam, ci hi. Tua kammal. Hih lai munah mi in a Pasian in taisan hi ci-in ngaihsun a, hi mah hi zong kici thei hi. Mihingte in i sih ciangin ka kha aw, a kha paikhia hi, lawkite nangawnin, dawibiate nangawnin ci hi. Tua ahih manin Pasian ahihna ama pum sung panin ah a kha, Pasian ahihna a kha i muh theih loh. Pasian si le sa i mit in kimu zo lo hi ci, kimu thei lo. Mu hi leng, Mosi in a muh ding lai nangawnin a vangtang lua ahih manin tuk hi kici maw. Tua Mosi a tanvang tawh, Pasian i tanvang tawh, Pasian a om nawn loh teh tua a vang, Mosi tungah a bang, tua Pasian vangbang tawh Israel mite mualbul ah Israel mi khempeuhte lakah a tuahsuk leh Israel mite in Mosi mu zo nawn loin tang lua ahih manin, Mosi tang lua hi, ka mit ung leng mu zo, hong mu thei lo hi ung, ci liang hi kici ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Jesu tung pana Pa aw ci a paikhia kha pen muh theih loh ka Pa a cihcih tua kha hi cih tua khatna gen nuam ing. Nihna ah nungin i gen hi, nang tawh Paradis omkhawm hi ci. A taklam mi thum tawh kikhaikhawm ci veng maw? A koi zaw i ta tua Paradis a omkhawm pen? A taklam a zaw. A veilam zaw a in bang gen a hia le? A veilam a in bang gen a i ta, gen nuam i hia? Nang Pasian ta na hih leh nang le nang kigumkhia inla, tuate ko zong hong gum in, ci-in zah ko maw? A taklam a pa in bang ci hiam cih leh, ei i hih leh ei mawhna hanga a thuak maw? Tuate amah pen mawh nei lo a thuah pen bang hanga hih bang pau na hiam? Pasian kihta lo na hiam ci lai maw? Tua khit ciang bang gen a hia le? A thupi ah, a puaipi ah, nang kumpi in na gam na tun ciangin kei hong mangngilh kei in, ci ahi ve. Kumpi hi cih pen tel mahmah hi ve. A taklam a pa in kumpi in gam nei ahih manin tua gamah kumpi khat bek om ding a, tua gam na tun ciangin kei hong mangngilh ken a cih leh, aman bang ci hiam cih leh, e, kumpi gam khat bek om in, tua la kumpi ding pen Pasian hi in, kei bel a neu zaw ka hih teh kei thu tawh hi thei kei in, hong kikum phot nung, ci lo ahi ve. Halleluiah. Ci peuhmah lo. Vantung gam i tum teh tokhom khat bek om ding a, kumpi tokhom khat bek om ding hi. Tua lai-ah khat bekin thu nei ding a, amah bekin vaihawm ding hi. Tua mun tun tak ciangin tua kumpi tunga, kumpi tokhom tunga a tu ding pen Jesu hi teh, nang hi teh ci hi. Tua ahih manin ah nang na gam na tun ciangin hong mangngilh ken a cih leh, tunin Messiah nong san kei hong thei na hih manin nang tawh Paradis ah i omkhawm hi, ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen a taklam a pa kici. Mite in hih pen ngaihsun mahmah in ah nop lak lua in, a taklam a pa zong kituiphum man lopi, tua ci lopi, kampau tawh ngah ziau hi lo maw ci e. A ngah mah kei de maw? A ngah mah kei de maw, kei de, ci de dan hi maw? Bang hang hiam cih leh kumpi gam a nei pa amah hi mawk ahih ciang aman a ut leh a muh lai nangawn a, a luang hingsak a lengsak thei pa hi lai hi ve. Aman tua ci loin Paradis omkhawm ci lian lel ahi ve. Kuamah kup kul lo. Amah mu a a um mite in gupna a ngah hi. Luka sungah maw, tapa mu a a umte ci ahi ve. Tunin en tapa lah mu to, mu nawn lo maw. Kila to zo, zet o zo hi in. Tua hi teh hih a tomin hong gen hi. Tua ciangin ah gen suk leng, ka dangtak hi, Johan sungah ka dangtak hi, a zozo hi ci-in ah gen suk lai in, ken, Pa aw, ka kha la ta in. Luka sungah. Hih lai-ah a tawpna ka gen nop in bang om hiam cih leh, Luka lian 23 a neu 34 ah, Pa aw, amau in bang hih cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in ci. A cih leh a mawhna a mai pah hiam cih pen tunin ka lungsim ah hong om e maw? A mawhna na maisak in Amau in bang hih ka hih uh hiam cih thei lo ahih manin ci-a thumsak ahi ve. Hih lai munah pen ngaihsut huai mahmah ka sak ah, zana tua za-ai hong kibawlsia dingin, hong kisat nim dingin, en amaute mawhna maisak ding cih pen tulai eima ngaihsutna hi leh bel mihing lungsim hi leh thuak zawh ding hi lo ahi ve. Sat cih taka satin, sikling nei khawng tawh kai maw, a sa teng lengkhia ziahziah. Kamsang Isaiah in a genna ah a sa khempeuh a guh a kitan lo bek hi a, a sat khak lohna khat zong om lo ahih manin ngaihbangna om lo hi ci. Jesu kisatna pen si le sa tawh thuak zawh ding hi lo hi ci. Amah mihing lah zaza, Pasian hihna lah zaza, Kha hihna lah zaza, Pasian Tapa hihna zong zaza, Pasian Tuuno hihna zong amah hi mang khin ahi ve ama sungah. En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno kici. Bang hanga Tuuno kici hiam cih leh, Tuuno in ah paubanna nei lo a, a siangtho Tuuno hi. Tuu i cih in a sih ding ciangin zong a sihna bun dingah a kipaipih tak ciangin ham loin zui a, a kisat ciangin zong tuu maw, ken khatvei sagawhna mu ngei tuu a, a dang tawh kibang het lo. Tuu pen a goten a lawl atin bantanin tua ci koih taleh a tua munah kipei lo lel hi. Keelte le kipei pah zel, kipei gawpin hi mahmah lo ci ni. Tuu pen tua danah om lo hi. Tua ahih manin tuu pen ham loin, pau loin kigo hi. Tua ahih ciangah zana i etna zong a hai na hiam, pau bekin gen lo na hiam, na gen nop om lo a hiam cih zahkona om hi ven maw? Tua lai munah pen bang hang hiam cih leh kamsang Isaiah in a genna ah a kigo ding tuuno bangin kipaipih a, ham lo pau loin phun loin kipaipih a, ama satung pek khempeuh ah liamna ma, satna ma kidim hi. Si le sa in ngaihbanna om lo hi. A mel a et ciangin simmawh mel pua hi ci maw? A mel et tua ciang simmawh huai lua si khawng mi tungah i zat hi lo maw? Aina, hih kamsang Isaiah in ah Topa Jesu tunga a genna hi. Tua hi ciang hih san munah ei hong kisimmawh pen, en pen thupha piak ding cih pen haksa mahmah hi. Leitung haksa penpen ei hong kisimmawh hong langpangte pen en thuk kik ding, thuhoih tawh thuk kik ding cih pen leitungah haksa pen hi. Ei mihing lam pan ngaihsun lehang i inn pawi bawl nangawnah hong pai lo vial, kei zong amau bawlte pai lo ding ci pai ve. Aina, mo pawi bawlin hong pai teng i ciapteh ding sangah hong pai lo teng kiciamteh se hi ei. High school khawng manin, BA khawng manin lawmin, lungdam ko in, meltheih a bul khawng pai kei leh kipai lo pah cih khawng mihing lam pana kithuk kik lianlian ahi. Tua pen mihing zia hi. Man lo hi zong kicihsak theih om lo. Nungin lawmte tawh ka holim vua leh mun khatah hi in a mi zong gen leng thei ding e ciang a mi gen kei ning in ah. Tua citak ei tua lai na khat lo mite ci kiho toto in. Amau a tua tungah zong pai lo ahi cianga lawmte a thuk ahi ve ci. Tua ci setset mah leng kipil hi ci se man. Kithuk setset leng kipil hi ci. Man hi. I kithuk kei leh pil lo e maw ei mihingte. Ahi hang Jesu in a lampi dang khat tawn hi. Jesu hong pai ciangin thukham nam khempeuh sat mai om a, thukham sangin ama tungah itna om zaw in amah na zuih leh thukham khempeuh a bei hi ci. Thukham i cih pen a lamdang dan. Mosi thukham pen 613 hi. 613 hi in ah, Thukham nam 10 i cih pen a bulpi hi a, tua lo thukham a gawm a 613 om in. Tua Luk, tua lakah, tua Luk bang ci kha, Luka ci. A mal in lakan ne thei nawn kei a. Tua lakah pen hih un, hih un cih lamsang pen tawm mahmah in ah, 223 hi a khat pen tua ci un, tua ci un cih vive. A iang a tua lo khempeuh pen tua cih ken, pau ken cih dan e maw. Pai ken, bia ken, tua cih kei in cih. Ta khalna ai ve. Khalna vive ahih cianga haksa sa mahmah Israel mite in. Sabbath ni-in pong nih sangah a gikzaw na silh a, na tawikhak leh tangkhial hi lian ahi. Na puantung silh, na nik, sia Michael na nik ropui a ci maw? I puantung silh khawng, i nik khawng, i pheituam khawng maw, pong nih sangah a gikzaw na silh leh Sabbath tangkhial hi mawk ahi. Tua hi ciah haksa luai ve. Cilsia dingin vui na khutsak leh Sabbath tangkhial. Nasia mahmah hi, Sabbath tan khawng tawh vangam i tun sawm mawk leh. A lamdang mahmah a Pasian in Israel mite thukham a piak ahi ve. Tai nih sangah gamlat zaw, kem nih hi zaw lai ve. Tai khat leh data mah guk a lang ahi lo deuh maw. A gamlat zaw na pai leh Sabbath tangkhial hi lian. Tua hi cianga nungzuite hun lai-in ah Sabbath thu a na dotdot pen a man ahi ve. Amau tua tawh nungta, tua tawh kimakaih. Mei na khutsak khak leh a tangkhial hi lian ahi ve. Tua hi ciah zate peuhmah pen Sabbath tang ci a om thei ngiat lo. Mei khusak hi cia maw? Mei khu lo in tep ni ci leng koi ci tep diam bel thei lo. Sabbath tan di bel ngaihsun leng maw, a tise in, ki kum gen siam kei hangin zong gen zo kei ni, gen man kei ni. Tua hi mawk in. Tua hi cianga Sabbath Mos, e lo, Jesu a pai tak cianga a mawhna manin Jesu in tua ci ci, gentehna in ah numei kitenna thu bang laipi a mak ding cih Mosi thukham ahih manin, Topa, Siapa aw, tua pen tu-in ka zang lai mah ding uh hiam, ci-a a dot leh amau zang lai, zang lai e ci dinga ngaihsun e maw, amau ngaihsunna. Zang lai e, zang lai e, tua pen a kip hi a ci-a ngaihsun e. Zang lo ding, ma thei nawn lo ding ci maw. Tua hi cianga Pasian gawmsa kuaman khen kei cih mopawi bawl a bawl hi liang sam khangin maw. Ka gen nopna ah Mosi thukham. Tua hi leh kuaman zi nei kei leh hoih zaw lo diam a cih leh Topa Jesu in note hi zo lo ding na hih ciang uh a nei un ci leuleu maw. Hehpih ahi ciang maw. Nei dingin kikhen lo ding a cihna hi ve. Note gen theih loh ne, gen zawh loh, gen hak na hih ciang uh a nei vo ci. Tua bel a Lai Siangtho te ci lian hi. Hih bel mopawi ni khawng a gen dia zong hi in, a yang tuni mopawi hi lo hanga khat nungah zong nai lai ci ni maw, Sia Joseph te. Sia Joseph te nai lai in. Tete ei pawl i masuan vive se ve. Halleluiah. I masuan hi. Ka gen nopna ah hih lai-ah thukkik pahpah pen leitung dan hi a, Mosi thukham zui a tuni a ki-uk ahi ve. Communist ukna i cih hi bang hiam cih leh mittang khat mi a na suktap khak leh thukham tawh pai in nang pen hong kihen lel in na mittang khat a na lai maw, thungsi kisut zong kul lo, siavuan zong lah kul lo, court zong pai kul lo, khuam tungah khia a tang khat suktap hi lel e. Mi hatang khat maw kihehsuan na tuptan khak leh nang pen heh lo pia min a hat khat in tuptansak dih lel ahi ve. Hih lianlian mittang khat, tang khat, hatang khat, tang khat kiloh lianlian. Mi khat na thah khak leh nang kithat ding. Hi ngeungeu. A thah uhte amau suang tawh denglum maw tua lai-in ah. Aman khut tawh ahi lum kha zong amah pen mun khat ah koih in suang tawh denglum. Mi tawh a mawh lam khat om leh bangci thuah i ta, suang tawh denlum ding mah kai hi lo hia. Ahi hang tua mawhna pen thukham hun lai-in ah khua sunga mawh ahih leh a numei kidenglum a, khuapua mawh ahih leh a pasal kidenglum ahi. Bang hang hiam cih leh khua sung ahih leh awng lo ahih manin ah mawh thei hi, a numei thukim hi. Khuapua ahih leh awng ding ta leh zong kuaman za lo ahih manin pasal mawh hi kici. Tua ahih manin khua sung le khuapua khen. I Zo ngeina ah zong khat hong gen lai ning ei. Lamtung le lamnuai a khen ahi ve. Kamhau upadi e maw. Lamtung ahih leh pasal tang numei mawh. Lamnuai ahih leh numei tang pasal mawh. Ci-in na khen hi. Ka gennopna ah Mosi thukham bang dana i gamtat lai leh Khristian nuntakna ah Mosi Sabbath a tangtangte mah tawh kibang hi. Tua pen bang hiam cih leh Topa Jesu in a mawhna na maisak in na ci hi. Tunin kha nuntakna ah ei tungah hong mawhte bang dana i thuk kik nawn loh dingin Topa in deih hi. Khazih mit Topa in hong guan ding hi. Halleluiah. Khazih mit tawh kalsuan ding hi hang. Sia Hang Kam in hong gen, hong pai lai gen pen ka mangngilh theih vet loh thu khat om hi. Gawngmual ah 80 le bangzah pawl ah kha ci ve a, kha khawmpi om hi ci. Tua kha khawmpi sungah kha kibuanna om ci ve. Nasiataka kha kibuanna om in, ka cih a mi vekpi hi lo. Tua pen a mi in gen ve aw, a khat bel thei ing na. I gen khel le zong, lai pan a kitheih khak le zong maisak hen la. Sia Khen le khat ci ve aw. Kilai cih ta kilai in a mi khempeuh bel kibuan hi lo maw. Pawlkhatte galzak ciang numei le pasal khawng kibuansa ding. Kha kibuanna om in tua pasal nih hong kibuan ci. Khat pen Sia Khen hin, khat pen a mi tel ngei lo ka hih cianga ken zong ciamteh thei nawn lo in. Kibuan in a tawpna Sia Khen a tungah lum in Sia Khen in zo ci. Tua lai ahi lai a mat pia ding, a zo le a lel a thukhen ding Sia Hang Kam hi ci hong sam in. Tuate kei zong ka pai kom thu ka ngelh leh Topa'n a phi hong pia ci. A tunga om Sia Khen in lel hi ci se ci. Kha nasepna maw? Kha nasepna pen a kiniam khiatkhiat a zo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin si le sa tawh hong gualzo mahmah a, hong bangci dia maw, nang guallel na kisak mahmah laitakin na thuh sawm leh nang zong a kibang thuh ding hi lo. Pasian min tawh thuak ding pen Topa'n a deih ve. Ahi hang ei mawhna hanga si le sa zong a biakpiakna hi lo, kha thu hi lo, gentehna in ah kikhawm dih pai hi lel ka hih teh meisan kan gawp leng zong phamawh kei. Ci-a na pai a meisan ah, mi tawh kitaih kha maw, ticket palikten piak leh tua pen kikhopna hanga na pai hi tei napi-in tua lai-ah mawhna pen nang tungah om ahi ve. Tua khawng pen ei siam a thu a kikhawm pai ahi ve. Ahi hang a lampi sikan zuih kul maw tua lam, tua thu. Ahi zongin kikhawmpi a Pasian hanga mawhna om lopi-a bawlsiatna na thuak leh a ci ahi ve. Gentehna in ah Sadrak, Mesak, Abednego te, Mordekai te khawng maw, Pasian mai-ah kunin cih hi sese ahi ve. Ahi hang tua lo thukham khempeuh amau zui zo lua. Tua huna tho ding, kong hoihtak cing ding, mi hoihtak en ding, kua in kei hong kumpi simmawh hiam cih pen Mordekai in tel mahmah hi. A tel dan, Mordekai in kumpipa a that dingte thu, thusim va puak man ahi ve. Kumpi aw, kidawm in, na mite tua zah nang that nuam hi cihteh, kumpipan thukante paisak leh, thukante deihtak a sih leh, a sit a leh, a hun laptaka Mordekai hanga kumpipa suakta ahi ve. Tuate pen hoihtaka sep ding, i kumpi nasep nante maw, i leitung ki-ukna, i nek i dawnte. Ahi zonga aman bang gen hiam cih leh biakpiakna le na khempeuh aman khen mahmah inah biakpiakna pen kumpipa thu ahi zonginah mang nawn lo ta hi. Tua hi ciangah hih lai munah tunin Khazih hangin nang pen na kalsuan a man nak le a gualzo hi lel. Si le sa an min gual lel, ka laisai lawmlawm. Tunin nang khangno inah hih bang hih buang lo a, mi nopsakna zong pha ngei lo, mi tuala a pai hi lo maw, biakinn bekbek na pai bangmah na theih lo ping cih leh ok ci lel ding. Tuate in nang lamsang dih hi. Pasian maw a zongte in Pasian a zahtakte tungah pilna om ci. Tua hi cianga tunin Khazih hanga na paina ah, na vaihawmna ah hong nawngkaisak a om leh kilelsak lel in, thuak lel in, thuh sawm kei in a ci kai ve. Tua lote bel thu tuam khat ci. Tua hi manin hih lai-ah zan ah Topa Jesu hih zah a kisat a kihih nim a, aman a mawhna na maisak in ci. Tuninah si le sa a gualzawhna pen gualzawhna kici lo hi. Khangluite in buan hat pen hat kici lo hi ci. Khat ve lai ka sim khatna bang hong kiakhia hiam cih leh mi 10 a tuk, a tumtuk zo a tuksakte pen hat kici lo a, a tuksa mi 10 a phong lo zo a thosakte hat kici zaw hi kici. Mansa mahmah kai ve. Tulai inah Pasian mi hat a cihte a tuksak zo a thatang tawh a supaite hat Topan ciamteh loin, kha in na ciamteh lo a, a phong lo zo tata Topan hat ci hi. Tunin nang hangin mi kei hangin a phong lo zo i hih nading leh tuninah mite in hat kei si cia hai ong sa zongin Khazih hangin a thuak na hih nak leh Topan nang tungah gualzawhna hong pia ding hi. I kammal i hih, i kihanthotna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Dingto ni maw?